Nenek, turun, Nenek. Salah. Istirahat dulu kita, guys. Ini warung bakso. Bakso. Balik naik taksi, taksi, taksi Semendo. Oke. Ada Ina merah-merah, ada Ina. Apa itu, Nek? Apa itu? Tidak muntah, Nenek? Nenek tidak muntah? Hampir. Apa? Hampir nak muntah. Apa? Hampir nak muntah gitu. Hampir nak muntah aja, Nenek. Oi. Nah. Jangan. Keringat malam ya. Pantasnya kemarin panas-panas ya. Chicken, chicken. Chicken? Ngapa? Itu lebih kuat. Nenek, nenek nak chicken. Nenek nak beli chicken. Langsung mandi Adek Ina. Adek Ina langsung mandi. Langsung mandi ya, Rak, yo. Merah. Merah. Neneknya biar hilang. Air hangat. Adek, ya, sini, Nak, sini, Nak, sini, Nak.